Kümtsülo inavi, Süpükhi 17, tupulani tsala, 2024, ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pini. Süpükhi 16, muchulani tsala la min sütsa kithe no Israel ghakhu Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikeu no, ayeghiqha la aghakhu khamna ningu Israel ghakhu yepeka vilo pikeu no, Palestine Hamas terrorist ghushimi qo no khua keu Palestine state lakhi ye Hamas ghushimi Palestine miqo tsüvelo pikemu, ningu Israel ghakhu no panongu tsümlai ipi. Itaghi Israel ghakhu Prime Minister no pikeu no, Palestine Hamas ghushimi qo ye terrorist miqo lakhi ke. Tighenguno, panongu no khua keu Palestinian states panongu tsüve aye, timlhoksa terrorist ghushimi qo agho kivi tsükeu shive nani ipi. Terrorist ghushimi qo ghenguno agho tsükepu kumoi ipi. Itaghi min sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas ghushimi qo ngo Israel ghakhu no aghushi akeu hipau ye atsala 132 shivai ipi. Süpükhi 15, anighini tsala la India Today sütsa kithe no pikeu no, Pakistan ghakhu 2024 mpe general election kikishe la ovekeu tsala la Pakistan ghakhu Prime Minister shichekeu Imran Khan vu mqo lakhi Pakistan Tehreek-e-Insaf PTI mqo no toklu shilvekeu vecheu no, panongu no Pakistan ghakhu Prime Minister akithe shinikeu no, panongu mqo la General Secretary shakeu Omar Ayub ishelvai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no, Omar Ayub ye Pakistan ghakhu Prime Minister shinikeu no, ovekeu tsala la Pakistan ghakhu Prime Minister shichekeu Imran Khan no pa kishelvai ipi. Süpükhi 15, anighini tsala la Daily Mail sütsa kithe no Hamas terrorist ghushimi qo dola atou shakeu Yahya Sinwar no pikeu no, ningu Hamas ghushimi qo no 2023 mpe ghilekhi 7 tupulani tsala la Israel ghakhu la rocket bomb vesü vesü keu la Israel ghakhu timi 1200 shou vekipthi vekeu ghenguno, Israel ghakhu no ningu Palestine Hamas ghushimi qo shou amkhulu keu lono niu Palestine mi timi hiji hiji hi pithive monani pi kümsei ipi. Süpükhi 15 tsala la Tribal Media Report sütsa lakhi no pikeu no, Myanmar ghakhu la xüsüve kemi Meitei ghalumi kutomo no Manipur States lo Meitei ghalumi qo sasü lakhi sheno Kuki Zo mi qo sasü aghushi ani ipi. Panongu no Manipur State Sugnu Town ngo Sugnu area la Kuki Zo mi qo sasü akumto shi aghushi ani ipi. Meitei ghalami amqo lakhi Arambai Tenggol ipi keqo mqo ngo Meitei separatist amqo lakhi no lakhi sheno 2023 mpe mozakhi lo Sugnu area la Kuki Zo mi qo phu kümtsü ami no pitiva tsai ipi. Süpükhi 15, anighini tsala la The Hindu sütsa kithe no United States ghakhu National Security Advisor shakeu Jake Sullivan no pikeu no, Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau la Ukraine ghakhu ghushimi qo ye alkaguli chilu kahavai ipi. Ningu United States ghakhu President Joe Biden no aghushi nanu kutomo ngo alkaguli kutomo Ukraine ghakhu tsüpuni pi akupu shanikemu, niu United States ghakhu Republican mqo no lakha keu ghenguno ike kutolomo aghushi nanu tipaqo Ukraine ghakhu tsüpu mlavai ipi. Ovekeu tsala lo United States ghakhu President shichekeu Donald Trump no Ukraine ghakhu kuphun keu tsa kumo pimo no Russia ghakhu saphu keu tsa likhi pichekeu ghenguno United States ghakhu President Joe Biden no Donald Trump ighono akipimi sei ipi. Süpükhi 15, muchulani tsala la NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas terrorist ghushimi qo ngo Israel ghakhu no 2023 mpe ghilekhi 7 tupulani tsala lono ishi kutola aghushi akeu lo, United States ghakhu no ado khami Israel ghakhu kuphu chekeu ghenguno Yemen ghakhu no Palestine Hamas terrorist ghushimi qo kuphu keu lono Red Sea züghü la Israel ghakhu shuka qo ngo United States ghakhu shuka eno United Kingdom ghakhu shuka qo ngo India ghakhu shuka hila hula ucheke qo shou bomb vepku vetsü chekeu ghenguno India ghakhu ghi pana navy ghushimi qo ngo pana ghakhu ghushi shuka 12 ghi Red Sea züghü la kümtsü puvai ipi. Eno India ghakhu ghushi shuka tipaqo je ye Visakhapatnam class destroyer ipi. Süpükhi 16, muchulani tsala la India Today North East sütsa kithe no pikeu no, 2024 HSLC exam la English subject question paper ye Assam State Cachar District la minute 30 dola leak shive ipi. Ikemu English question paper tipau leak shive keu ghenguno kishi kha thave kela pitsümo. English subject question paper tipau ye Banskandi Nena Maya SH High School kiphiki lono shikükau lakhi Haider Hussain Mujandar no leak shive ipi. Süpükhi 15 anighini tsala lo The Independent sütsa kithe no pikeu no Taiwan ghakhu Kinmen Island phivilo azüghi lo China ghakhumi kiptimi bidi no ashuka lakhi peitha no akhakhau ve ipi. Kughou Taiwan ghakhu ghushimi khunaqo pano züghi jukto cheni keno tipaqo no China ghakhumi timi bidi akhakhau ighikeu tipaqo ithulu vekeno ashuka lakhi peitha no panongu hau chekelo no pano bidi shuka tipau azüghi alou ilo ve ipi. Tileno pano bidi dola timi kini ye akühü kahavai ipi. China ghakhu akhakhau chekemi timi kini no akühü kahave keu ghenguno China ghakhu capital Beijing phughi yepeka no Taiwan ghakhu ighono akipimi tsüvai ipi. Süpükhi 15 muchulani tsala lo Hindustan Times sütsa kithe no pikeu no Israel ghakhu ngo Palestine Hamas terrorist ghushimi qo no aghüshi akeu hipau lo Israeli Defense Forces ghushimi qo no Gaza phughi Palestine miqo ki bomb no shipüsavesü keqo kümtsü ngo akhoto a shipüsavesü keqo kümtsü ye Turkey ghakhu yepeka ngo Egypt ghakhu yepeka no mla theni pi aküpüu shiani ipi. Süpükhi 16 muchulani tsala lo The Irrawaddy sütsa kithe no pikeu no Myanmar ghakhu Arakan Army AA ghalumi qo no Rakhine State lo Myanmar junta yepeka ghushimi qo dola kijimi kini kaghalvai ipi. Pa küma dola lakhi ye Lieutenant Colonel Nini Win ipi. Pa ye Myanmar junta ghushimi number 3 Tactical Operations ipi keu mqo lo commander lakhi shiani ipi. Ikemu lakhi je ye pisümo. Süpükhi 16 muchulani tsala lo Tribal Media Report sütsa kithe lakhi no pikeu no Shivanand Survey IPS, Superintendent of Police, CCpur District no Manipur State Churachandpur District lo Constable lakhi Kuki Zomi kiptimi lakhi Siamlal Paul suspend shive keu ghenguno Churachandpur phughi lo Kuki Zomi qo no Superintendent of Police Shivana Survey no ngochekeu ki tipau attack shive ipi. Itaghi Churachandpur District Headquarters ki Tuibong lo akeu ghi shipüsa vatsai ipi. Eno ado khami thiu Mini Secretariat ki ghi shipüsa vetsa no aki tipau alou khepepa ghi keu akhoto nemgha khami ghi shipüsa vatsai ipi. Eno bus lakhi ghi ami no piti vatsai ipi. Mini Secretariat susho pen keu ghenguno ngua ghi keu Rapid Action Forces ghushimi qo tipaqo no timiqo shou tear gas ngo bomb aghülo vepku vesü keu lo timi kutomo izave eno khami akühü kahavai ipi. Aküküpüna tipau ye Kuki Zo Police Siamlal Paul no Kuki Zo volunteers qo sasü photo qhokeu ghenguno ke ipi. Itaghi Kuki Zomi qo no Superintendent of Police shou amlo shikigide keu tipau ye Meitei ghalami Arambai Tenggol qo no alka pesü India ghakhu yeza kumo kaha ketoi Manipur State Capital Imphal phughi lo hula hila ukimu state yepeka ngo state police mi qo no panongu shou aghime kumo tsümo no panongu no Kuki Zomi Siamlal Paul shou amkhulu keu lono suspend shikeu ghenguno panongu mlo shikigide vatsai ipi. Kuki Zomi tipaqo no pikeu no state yepeka no Kuki Zomi qo likhi shou aghime tsüchekeu ghenguno panongu mlo shikigide vatsai ipi. Itaghi Kuki Zomi qo no pikeu no Meitei police mi qo no Meitei ghalami qo aghushi nanu tsükeu ye kutomo shivai ipi. Ikemu suspend shive kemi khumo kahai ipi. Itaghi Kuki Zomi MLA lakhi Paolienlal Haokip no pikeu no 2023 pela ghi Meitei police mi qo no Imphal phughi mi khami sasü Imphal phughi lo Kuki Zomi qo ki khami ami no piti vetsü kemu Meitei police mi qo dola khumo suspend shive kemi kahai ipi. Kuki Zomi police constable shiakeu Siamlal Paul no Kuki Zo volunteers qo sasü kümtsa photo qhokeu likhi ghenguno SP, Superintendent of Police tipau no pa suspend tsüvekeu ghenguno Kuki Zo sakpemi mqo lakhi ITLF, Indigenous Tribal Leaders Forum mqo no Police Superintendent of Police tipau shou ighono amlo kemo vai ipi. Kuki Zomi qo no ighono pa shou amlo kemo keu lono Churachandpur phughi lo ban shivai ipi. Kuki Zomi tipaqo no Churachandpur phughi headquarter vengsa lo District DC, Deputy Commissioner Resident ki ghi ami no piti vatsai ipi. Mini Secretariat Tuibong Churachandpur phughi tipau lo Security Forces ghushimi qo ngo Kuki Zomi tipaqo no aküküpüna shiakeu tipau lo Kuki Zomi kiptimi kini akühü kahavai ipi. Eno tileno panongu dola timi shighi shou izavai ipi. Timi shighi shou izave keqo dola khami ye ighono imiani ipi. Security forces ghushimiqo dola Meitei mi lakhi no aküküna shiakeu tipau jutho Facebook lo post shivekeu ghenguno Meitei mi kutomo no tipaqo ithulu keno ighono alokivi shive ipi. Kuki Zomi tile no thivekeu küma ye lakhi no Linlalkhual Gangte Nalon Nogami ipi. Lakhi no Thangunlen Haokip Kananveng Nogami ipi. Timi izave keko dola lakhi ye Kuki film industry lo actor lakhi Jangboi V Kuki ipi keu ghi izave ipi. Aküküpüna tipau ghenguno Manipur Government of Home Department no Manipur State lo atsa lo pungu ghenguno internet lo khaveni pi khathavai ipi. Indian Army lo Meitei mi kichimi lakhi Nectar Singjabam ye Manipur Chief Minister no Senior SP Combat kümla patsüvai ipi. Nectar Sanjengbam no ovekeu tsala lo KSO, Kuki Students Organization mqo lo sakpheu lakhi H Thangtinlen Daniel vilo ino no pithive nani pi warning tsüve ipi. H Thangtinlen Kuki Zo Daniel no Tengnoupal District Police miqo vilo Senior Superintendent of Police Nectar Sangjenbam no pasho warning petsükeu tipau complaint kaku hesüve ipi. Ishi stak ke hipado nongkümtsü shikimthi.